Mae nhw'n dweud bod ffarmwr ddim yn ffarmwr, sef gyda'n gallu'r boced a ffon. A mae'n alon lle o ffin ma'n un, a'r dyn sydd wedi gael y dasg anodd o ferniadur cyfan ydy Mr Arthur Jones. Dych chi'n iawn, Arthur? Ydw thad. Da iawn, so mae'r stress levels fan ar ôl diwedd ferniadur hyn i gyd. Mae'n reid ar rwan. Mae'r stress heibio rwan. Mae'r stress heibio rwan. Ond dipyn o dasgs, mae'n siŵr? Oe, mae'n safon da iawn yma. Safon da. O, a hain ydy'r gorion o'r gorion. Dyna'r gorion o bob clas, ynddi. Ywch chi trwyddo nhw, ond y beth sy'n gynnu ni mae gyd yn ei gael gweld rhai ohonyn nhw. Ffon gerdded, wrth gwrs, pren. Ffon gerdded corn carw. Rhaid, dwi'n gweld. Ffon knobstick, fel yn Saesneg, clap, fel ydy. Ie, ie. Ffon farchnad, maen nhw'n galw i am bod ti'n gilach na ffon bigel. Ffon dal oen? Na, wel, bysa. Bysa i'n dal. Ond da chi'n mynd gweld bigel mynd efo dwy ffon fel arfer nad o. Dim bigel go iawn. Dim gweld dyna ffon bigel, wrth gwrs. Dwi'n gweld, ie, ie. Yn lletach, ynddi. Yeah. A wedyn, dwi'n mynd i fynd syth i'r orau fan hyn, achos mae hon yn ffon fyndigedig, ynddi. Y pen campwr. Be sy'n gwneud hwnna mor arbennig, te? Pan bod hwnna wedi cael y brif wobr? Mae siap yn neis, mae'r corn yn arbennig i gychwyn efo. A mae'r balans yna, mae o... Chymod, mae bob peth... Mae'n llyfn, mae'n... Mae'n ardd. Be diw... Corn ydi hwnna, te? Ie, corn badger festival, ie. Ydi badger? Mae'n edrych fatha corn... Jacob. Jacob, o dwi'n fel. A hwnna, mae o'n... A sôn am Jacob yn arall o'n un. Digon tebyg a hwrdd yn ddi. Ie, ie. I fi, dych chi weld, fysa ni'n meddwl bod yna fwy o waith wneud a rhywbeth fel yna. O, mae'n gwanol dosbarth wrth gwrs, ynddi. O, wel ai. Ond oes, mae yna gwaith carfio bendigedig ar hwnna. Ond oes. A di hwnna'n gorn hefyd, neu? Ydi, ydi, darn o'r corn bufflo ydi, ond mae'n gyd yn un darn, di o ddim. Dim wedi, chyfo, mae di naddu allan o'r un corn, di o ddim di cael darn wedi roi dwlynu darn o fo, ynddi. Ac oes yna rai cyrnau well neu gilydd i wneud ffon? Oes, oes, oes. Be fysa chi'n awgrymu fi fynd i chwilio am wan, sy'n eisiau wneud ffon? Hen hwrdd, ynddi. Efo cyrn digon o faint. Mae bob corn, mae'n edwll yn ei ganol o. A da chi eisiau un modfedd ar bymtheg i wneud ffon wigel. O fan e. Un modfedd ar bymtheg i wneud? Oes, oes. Ac yn anffodus, thwrs, mae'n wahanol efo corn bufflo, mae hwnnw'n soled. Ne, ac mae di dod o ddar gorn mawr yn ydi. O, yn dydi, wrth gwrs. Chi'n cael yr hyd yna, a mae'n dal yn soled yn y canol yna. Ond ddech chi'n cael yr hyd mewn corn maharen, wedyn ddech chi eisiau gwasgu y corn i gair twll na ne, i mwyn cadw'r rhyd yna. Dew. Ys fan ddech chi'n neud ffyn, Arthur? 70 o flynyddo. Wan, ers y cryd felly? O ie, cyn i mi gael yng Nghenni. Cyn i? Wel, diolch yn fawr am y sgwrs, dwi'n dysgu lot gyda chi'n sydyn iawn yna, wan. Mi... Gwych, a wna i hwnna'n ôl, mae'n werth ffortiwn ag o chi gwmpa nhw. Na bo. Gret, diolch yn fawr am y sgwrs, Arthur. Diolch yn fawr iawn. Diolch.